Баршалтарыңызды сәлем, сіздермен біргімен Эндерсон, и және бүгін біз сіздермен бірге жаңадан Let's Play-ді бастайтын боламсыздар. Біз қазір Майнкрафт-тамыз, и және бүгін біз куполдарда өмір сүретін боламсыздар. Осындай сияқты біздерде әрбір разный куполдар бар екен, и және бүгін біз осын барын зерттеп, короче, бұл Let's Play, яғни картыны өтетін боламсыздар. В общем, видео басталмас бұрын әрине лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар, және де арнамызға тіркеліңіздер, көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға, және де Алла қаласа 150 мың көрермен жетейік, достар, көп-көп сіздерге рахмет. Ладно, давайте енді біз өзіміздің видеомызға көшейік. Мына жақтарда бізде достар не бар екен. Так, для режима выживания дейді, и және де мына жақтарда спаун пойнт үшін, и және де нажми для не дейді, короче, сложность дейді, и короче, давайте лучше бы спаун пойнт и және де выживания көшейік. Ладно. Но біздерде не. Привет, спасибо, что зашел на мою карту. И, короче, біздерде мына жақтарда читер етпеу керек дейді, бірден-бірдеме дейді. Ладно, түсінікті, достар, оны түсіндік. Енді давайте ең басымен ағашты добывать етейік, яғни негізі қызық карта алып тұр маған, яғни осы куполдардың бәрін зерттеу маған негізі қызық. Сондықтан давайте қазір біз енді выживаниямызға көшейік. Мына жақта мен уже добывать еттім. Кстати, мен мына жақта бір какой-то терезе ма, бірдеме көріп тұрмын. Бір жақтан бір терезе лақтырып жіберген ба қалай? Мына жақта походу бірдеме болуы мүмкін да, кстати. Негізінде мен осындай карталарды өттім, и в общем осындай куполдардың іштерінде, осындай сырттарында сундук болуы мүмкін. Сондықтан да давайте просто сол жақтарды тексеріп қарайық. Мүмкін автор сол жерде бір какой-то пасхалка тығып қойған шығар. Давайте соны іздейік. Так, ладно, ағаштардың бәрін добывать етіп алайынмен, и в общем все, ағаштарды добывать еттім. Енді давайте смело енді өзімізге верстак жасап бастайық. И кстати, сонымен қатар біздер мына жерде жаңбыр жауып жатыр екен. Ну ладно, бізге жаңбырға бәрібір, потому что біз полигон куполдың астында тұрық, и біздерге негізі бәрібір. Так, ойбай құрсын, найзағай жауып жатыр да. Страшно, страшно, здесь он. Так, давайте мне, кстати, еще возьми тада палка расаулайн. И возьми лопата расаулайн. Ладно. Так. Кстати, на этом мунку не цвет чарда. А, сажня, сажня, сахуек. Кирик попалар. И давай кетты галдустар. На этом мунку жирный газ на брем бар шароу. Хорошо, жюри, галдустар, сон без стек. На этом да уже ташиватор без дорогие, достар. Уйти геремет. И кетты, опа, блэгазамс. Так. Битва с жюремс. Мунком на этом на старте, блин, барш хорошо, я же на меде, потому что, типа, все-таки купол, да, да, мунком про какой-то пасхал, клар, барш хорошо. Так. Ага, тюминг жанда, кстати, моб тровар, да? Так, был жахса них, да? Так. О, уголь. Без кирик нерсе. Так, давай добывать этик. Има, таст кирками добывать. Таст кирка, где, по-моему? Точнее, таскирка расалмыз керек біз қазір. А то деревяшкамен копать ету негізі қызық емес. Так, зақ просто. Все, болды. Ой, қойым, мәй, қойым, қойым. Сұқ қолып сол мұнай қа. Ладно, давай добыть жасай берейік. Мұнай қатар тоже қаз жүрейік. Бүйтіп сөйтіп, о, железо затымды уже. О, молодец, красавчик, е. Ежі. Так. Так, мұнай қатар тоже. Алып алайық, копать етіп. На это тоже без железа баркин. Давайте на железо на лайк. Так, на железо тоже самое, достар. Веринг, веринг, копать эти веригал. Так, кет, let's go, достар. Так, жамбр. Прям хиватерник здорово. Так, ладно, время сказал. Так, о, железо варвное тогда. Железо, иг железо, еще железо. Тут железо, без железа. Давайте добычи раз и веригал, достар. Так. Ага, мановар. О, жамбур прям хыва торгой. Прям базар жовту стар. Ладно, давай кеток добыть, чем-то соверигал. Так, уже совесит черверим здесь. Мне походу до стар. Нам барлинг астам гуд турник за. Просто может быть на это алмаз баршар девали аптур мне будем, да? Мы будем баршар дашь на миде? Карай верикш просто. Может ворталарна, ворталарна, может быть. Поклар, бра, какой-то алмаз, восон, бертмиллер, восон. Но сани когда слорит. Мне это еще мне хуйлар вер, блин, -мо, не стив, не снер, мне это, да. Жерми снер, вы зерен, аулар, да, мне это, да, шава верми. Так. И мне та скирка уже битветер. Уже бршама жили та с тобой скинчан, наверное, да? Конча. А, нормально, стак, стак шахтаким уже. Так, мне это железо ларин, да, жить я один, да, стар. О, волжах, сын, да. Так, без железо герик, конечно, да? Толтыр железо добывать это лайк. Ну ладно, наверное, уже биткинди шар. Барлық жерді мен әтір уже қарастырдым. Блин. Эй, байтсан. Всем хорош. Так, енді біз өзімізге печка расаулайық. Железо қуыртайық. Қуыртайық деп.
Стрик пейлер, алай. Айдер спат тисен. Так, палка. Факел. Факелымызды оң қолымызға алайық. Сол қолымызға дегенім. Так. Тек бір саржанез дубым ба не? Біреу екен ғой, біреу бар екен ғой екен бұл әктарда. А, тоже біреу түсті. О, жақсы олды. О, екеу түсті. Бұл жақсы дұстар. Давайте өсіре берейік бәрін әрбір әрғылай жерде. Так. Біреу енді білмейін қай жаққа өсіре батын. Давайте ларын мұнай қолып қойық. Ой, жерім, мұнай өсіп кеткен ол. Ортасын алып қойық, көрші. Ортасын өсе берсін. И, в общем, осылай. Ладно, железо пока пістірілі батыр. Во, все тады. Қалған палка железіні керка раса олайық. Все, біз енді дерзік-дерзік керкаларымыз бар. Енді давайте, кстати, өзімізге еще полублок раса олайық, достар. Все, нормально, полублок шықты. И, короче, анау ауылға барып көрейік. Ауылға деп бұңа, мынау жаққа, я. Или жоға жаққа барып көреміз бекен. Негіз жоға жаққа барып көру өреді, мүмкін жоға жаңында бір көкті пасқалықлар бар шығарау. Көрейік қазір, давайте мүмкін қарайк ба, мүмкін қарайк, давай кеттік құрсын. Просто прикол ретінде мүмкін қарайк ал, тұстар. Аха. Бар ма? А, бар екен ғой. Оо, бәсе, білдім. Метеорит. Кеттік. Так, меніңше, кстати, достармен бермеңіздер. Дауысым азап ауырып жатырмын. Яғни, грипп болып жатыр, короче. И соныңмен бермей ақ қойыңыздар. В общем, сондай приколдар. Так, оо, мына жерде, кстати, ағаш бар. Тағы да дополнительный ағаш десек те болады мынаны. Ой. И және бізде мына жерде, короче, осындай заттар беріп саған екен. Негізі особо қатты мощный заттар емес екен. Гулян мощный заттар беріп жатыр. Ну ладно. Ойбай, құрсын сындырып жүрмен оны, е-мое. Так, кеттік құрсын, былай-былай сындырып кетпесек, маған еще азап құрсын блоктар керек, поэтому лучше көп экономить етейік. Лучше блоктар аз мынаяқтар біздерде. Ана яққа бару керек, мына яққа бару керек, короче, көп нәрселер керек негізі. Так, уже бітіп қалды ма не? Ладно. Қайс, угілім қайда мен? Мына угіл тезге көпке жету керек негізі. Так, мынау да сол. 37 дерево бар. Все нормально, достар. Сундук жасап алайық, кстати. Ана жерде тағы бір сундук бар еді. Негізі, ну ладно, жақсы тағы новый жасайын, көтеріп отырмаймын ғой қайтадан. Так, например, железо мұнай қойып қоямын. Мен мұнай кипенвентке қосылмай ақ қойсын, қосып тұрмай ақ қойсын, е, керек емес ол. Хардкор болсын да просто. Так, сегіз железо бар. Ладно, оны құртпай ақ қояйық. Сондықтан кеттік, короче, мына аяқтарға. Мен или қайсы жақын, достар? Мынау жақын екен. Мынау жақын да негізі, но бірақ мынау көтерілу қиын да мынаны. Поэтому лучше, наверное, мен мына жаққа қарап шығармын. Кеттік жақсы достар, сапарымызды жалғастыра берейік. Главное, терминнан төменгі жағына түспесем болады. Мен ана төменгі жағын шетін ұтып тұрған жоқпын. Мобтар толып тұр себебі. Походу. Или жоқ па? Бітіп қалдым уже. Бітіп қалғанда шығар уже. Әдет су келеді да негізі. Бірақ ема ол шамалы су керек енді. Как минимум су алуым керек. Мен сөйтіп түспесем. Солай более экономно болады. И при этом. Да, экономно болады негізі. О, уже келдім мына жаққа. Достар, еще бізді мына жақта железо күтіп тұр екен. Давайте лучше бүйтіп былай-былай мініп барайық. Так. Так. И бүйтіп мына сындырып жібермесек. Все, базар жоқ. Енді. Так. Давай мен мына жақтарды тағы да өзіме бір. Өзімен алып жүретін верстакты жасап алайын. И, короче, қазір өзімізге каменный топор жасайық. Мына жақтармен өзіме тас табуға тетемін. Тас деппін ғой ағашты. И кеттік ал. Так, сіздерге осы выжимание ұнаса, достар, комментарийге жазып кетіңіздер, яғни жалғасын күткілеріңіз келсе, ма сіздердің ойларыңыз маңызды, сондықтан да давайте, достар, жазып жіберейік. Ай, маңыздар, достар, в общем, солай. Так. Мына жерде да бірдеме бар сияқты жоғары жақтарында, вроде бы. Қайсы жоғары жағын қарап көрейік шынаның. Жоғары жағында мүмкін бірдеме бар шығар ау. Так, қазамыз. Аха. Бар ма? Бар ма? Бар ма? Что-то такое рембиатор. Жоқ екен, достар. Эх, жоқ екен. Ладно, кеттік онда. Құлақ қалмайтын шығармын да мен? А, жоқ, құламайды екен. Нормально, жетеді. Енді төменгі жағын қазайық па? Может, төменгі жағында біреме бар шығар да? О, угіл. Угіл, неше угіл? Ё-моё, қаншама угіл сұватыр бізгерге. Железо бар екен еще. Мықты. Ладно, кеттік құрсын жоғарға көтерлейік. Құрсын былай болмайды. Былай көтерлейік лучше, да? Все, базар жоқ.
Все, нормально. Ебить сендер псанзума. Так, енді қайда барамыз, достар? Мынаяққа бару қатты, негізі елі мынаяққа. Или же... Так, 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 вот шаққа барамыз. Так, или... Хотя, ладно, давайте пока что... Нехтардың бірдеме-бірде болса жасаулайық та өзімізге. Например, я на это ағаш алдым. Давайте өзімізге бүргейді бір аня жасаулайық пекен. Мен өзім бір шлем жасаулайық жарым. Бір шлем жасайым, чтобы бір достижение орындау үшін. Ал қалған железім мынаққа салып қоям. Также мынаяқтар гүлдер салып қою керек. Может быть, әдемі етіп, мынаяқтарда заборчикпен жасап қоярмын. Так, полублоктар жасаулайын өзіме. И, короче, мынаяқтар өзіме гүлдер салып қояйық. Так, гүл. Гүл, гүл. В общем, ой, кешірш. Так, бірақ маған мынаяққа қоқ қою керек бірдеме. Так, ой, блин. Ой, блин. Все, нормально, достар. Осындай украшение жасап қойдым. Бару керек негізі. Но это, кстати, еще мен дополнительный ағаштардың орын, ағаштар өсетін жер сап қою керек, а то бұл толқ көттім. Например, мен ол бір ағаштың өзі менің... Островының половины салып кетеді. Йо, мен дату мен даже қойымды өлтіріп тұтыну. Йо, май, йо. Не деген, ноу, өлтіруші, ноу. Мұна ағаш мен қойымды өлтіріп тұт. Йо, май, йо. Капец, базар жоқ. Ағаш өлтір алады кен ол. Йо, май, йо. Базар жоқ, сұраш, сұраш, дейсін. Енді, енді, достар, не істейміз? Заттар толып кетті, да? Давайте өзімізге... Так, мұна қытайды біреуін переплавить етейік. Все, базар жоқ. Классно. Отлично, дейсі, да? Так. Тамақ пісірейік, да, еші содан кейін. Тамақ пісірі олайық, мен әтіп, все-таки бір тамақ осын бізде шықты. Мынаяққа бар қуат, қысқы биомға. Я, келесіде, может, келесі білімде мүмкін мынаяққа барат жарым. И содан арғарай мынаяқтарға көтеріліп көті керек. Жақын бат себе сол жақтарға. И, в общем, и мынаяқтарға да көтеріліп көті керек. И, короче, ладно, көре жатарым, сұстар. В общем, осы мен, наверное, бұл бірінші білімді аяқтайтын жарым. Қызықты болды деген ойдамын. Тағы не істеймізге болады? Қай куполдарға барайық, комментарий жазып кетіңіздер, достар. В общем, сіздермен болай мен Эндерсон. Лайк басып кетіңіздер және де арнамызға тіркеліңіздер. Ал сау болыңыздар. Пау!